Завод «Электроцинк»-ы зӕххы хай ратдзысты Дзӕуджыхъӕуы муниципалон исбонадмӕ. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды рӕстӕг загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фембӕлды фӕлгӕты ма ӕрдзырдтой промышленность, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатыл. Уымӕй уӕлдай ма ӕргом аздӕхтой Уӕрӕсейы президент Владимир Путины фӕдзӕхстытӕм ӕмӕ нацпроекттӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Завод «Электроцинк»-ы фӕзуат фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы бӕрны бакӕнын. Зынгсирвӕзты фӕстӕ куыстуат консервацигонд ӕрцыд. Ныр йӕ бынаты цы фӕзуат ис, уымӕй хъӕуы раст спайда кӕнын. Уый тыххӕй Сергей Меняйло дзырдта Уӕрӕсейы президентимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта хъӕугӕ документтыл бакусын. Готовьтесь принимать территорию «Электроцинка» в собственность города. Министерство промышленности и все остальные заинтересованные лица. По каждой площадке, которая у нас есть и которая сегодня пустует, должно быть четкое понимание ее дальнейшего использования. Ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы промышленнон куыстуӕттӕй индустриалон парктӕ скӕныны мадзӕлттыл дзырдтой хицӕнӕй. Сергей Меняйло профилон министрадӕн бахӕс кодта, инвестицион хъомыс цы фӕзуӕттӕн ис, уыдонӕй се ппӕтӕн дӕр ӕмбӕлгӕ паспорттӕ саразын. Закъонмӕ гӕсгӕ, раст цы зӕххы хӕйттӕй нӕ пайда кӕнынц, уыдон хъуамӕ фӕстӕмӕ республикӕйы бӕрны бакӕной. Уый у ахсджиаг хъуыддаг. Это касается территории земли в районе конезавода и ряд еще других судебных дел. Возьмите их на сопровождение. Я понимаю, что истцом там может выступать разные стороны, как мы, так и по отношению к нам. Мы значит, третьей стороной можем быть привлечены. Но нам важно, чтобы ни один земельный участок не ушел из республики. Хъӕуты ӕмӕ горӕтты аив бакаст цы объекттӕ халынц, уыдоны фидӕнмӕ хъӕуы лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ныхас цӕуы зӕронд ӕрдӕгарӕзт бӕстыхӕйттыл. Алы объекты фӕдыл дӕр хъӕудзӕн уынаффӕ рахӕссын. Но не должно быть так, что едем мы по городу Владикавказу и годами, а то и десятилетиями наблюдаем недострой. По каждому этому недострою должно быть принято решение, независимо от собственника. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕрыл сахаддзысты къуырийы кӕронмӕ. Сӕйраг парчы ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыджы хӕлдимӕ дӕр къуылымпытӕ нӕй, фӕнысан кодта Милдзыхты Вячеслав. Дзырдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы фарстатыл. Банывыл кӕнын хъӕуы дондзӕуӕн системӕты куыст. Сергей Иванович, мы разработали программу комплексного развития системы водоснабжения и водоведения. На этой неделе вице-премьеры его смотрели, на этой неделе еще раз соберемся, вынесем на правительство. Хорошо, еще раз, ускоряйте процесс. Аппаратон ӕмбырды дзырдтой цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хосты ифтонгдзинады тыххӕй. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕрмагондӕй нӕ фаг кӕны инсулин. Сергей Меняйло карзӕй ӕрдомдта уавӕр сраст кӕнын. Льготон хостӕ хъуамӕ хӕццӕ кӕной ӕппӕт цӕрджытӕм дӕр. Медицинон мобилон къордты куысты тыххӕй дзуапп лӕвӕрдта Тебиаты Сослан. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕн Сергей Меняйло бафӕдзӕхста диспансеризацийы куыстмӕ бӕстондӕр ӕркӕсын. На совместно с Минздравом надо еще раз посмотреть, как сформированы подвижные бригады, вот эти мобильные бригады, вот, и график выезда в районы. Насытить их всем, чем возможно, да, и флюорографами, маммографами и так далее, по необходимости, вот, для того, чтобы провести не просто диспансеризацию, а где-то еще углубленное обследование возрастного поколения в районах. И там же, как я уже сказал, соцзащита, Лариса Александровна, и значит, подвижные пункты вакцинации. Премьер-министр Тускъаты Таймураз радзырдта нацпроектты фӕлгӕты бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ цы объекттӕ арӕзт нӕ цӕуынц, уыдоны тыххӕй. Се хсӕн рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Поэтому я прошу и Минстрой, и районы вникнуть в проблемы подрядных организаций с точки зрения их взаимодействия со всей сетью. Это и техприсоединение, это и поставка оборудования или оказание услуг субподрядными организациями. Вот в станице Черноярской из-за того, что поставщик кирпича не выполнял свои обязательства, работа встала, пока мы не вмешались сами. Аналогичные подходы вот нужно реализовывать до конца года в каждом отдельно взятом случае. И не просто освоить средства, а потратить их с умом. Тускъаты Таймураз бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджыты ӕргом аздӕхта ӕппӕт объекттӕм дӕр, цӕмӕй сӕм сӕ хъус дарой. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.